بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀекхуьучу кегийрхошна бусалба дин дезийта, цаьрга и нийса доггах къобалдина леладайта, цаьрца нийсса бан ма-беззара болх бан беза оцу хьокъехь. Иштта аьлла хета Гуьмсан кӀоштан къеден гӀоьнча, Азамат-Юьртан имам волчу Маидов Анварна. Цундела и сих-сиха воьдучу школашка, иштта юккъерачу, лакхарчу дешаран хьукматашкахь доьшуш болчу студенташна хьехамаш бан. Тахана Анвар хьошалгӀа ву Гуьмсерчу Джунаидов Сиражди цӀарах йолчу лахарчу классашна хьехархой кечбечу колледжехь. Цигахь цо хьехам бийр бу студенташна. Имам ГӀазаличо, Дела реза хуьлда цунна, дин хьо дӀахӀотто гӀерташ валахь, хьуна пачхьалкхан низам дӀахӀоттар тӀехь хьакъ ду хьуна боху. Цхьаьллиг цхьа низам доцуш, цхьаьллиг цхьа хӀума а доцуш йолчу меттехь дин хӀара дац. Цундела хӀора стаг ша волучу меттехь шен пачхьалкхан дин лардеш, шен пачхьалкхан низам лардеш, шен дин лардеш ша хила везаш ву хӀора стаг. ТӀаккха гонахьа долуш долу фитнаш, дуьнен чохь долуш долу фитнаш, яьржина йолуш йолу цхьацца шайна цӀераш тихкина, тӀаккха бусалба нах бу шаьш бохуша, шайна цхьацца цӀераш тихкина яьржина йолуш йолу тобанаш, цара нахана зулам до. Цаьрга ладегӀа волавелча, интернет чохь мила ву а ца хууш волчу стаге ладегӀа волавелча, цунах зулам долу, тӀаккха нахана зе а долу. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла а ша реза волчу ийман тӀехь нисдойла вай. Дукха хан яц Анвар Гуьмсан кӀоштан къедан гӀоьнча хӀоьттина, цхьа шо ах шо хир ду. Цул жимма хьалха чекхъяьккхира цо Хоси-Юьртара хьуьжар. Ӏеламнехан кхеташонан председатель волчу Кадыров Хож-Ахьмад-Хьаьжин куьйгаллин кӀел чекхдаьккхира цо цигахь доьшуш хилла ялх шо. Оццул ларамечу Ӏеламстагера Ӏилма довзарца, цуьнга болчу ларамца чекхвелира иза хӀетахь. Ткъа тахана шегара хаарш шен керлачу балхахь чӀогӀа оьшуш карадо цунна. Масала, Ӏер дахаран дохалла дуккха а нисло юьртахь бахархошца къовсаме даьлла я цхьа вовшашна юкъахь догзалла йолуш хаттарш. Дала мукъ лахь, вай гӀуллакхе хьовсур ду, и вопрос хьуна паччахьо тӀедиллина ду, Дала мукъ лахь, бер гайтар, бер нана вовшахтохар бохуш долу хӀума тӀедиллина ду, Дала мукъ лахь, цуьнга вай хьовсур ду хьуна. Юкъ-кара къеда тӀедилларца хьехамаш бо цо Гуьмсерчу Ташуьхьаьжин цӀарах долчу доккхачу маьждиг чохь, Дала даржехь хьалавоккхийла иза. ТӀекхочуш болчу безачу мархийн беттан дозалла хастоза Ӏалур вацара иза хӀинца. ПӀераскан де ца хилча а хуьлу хӀокху маьждиг чохь Ӏамал ян деана дуккха адам. Муьлххачу дийнахь бина хьехам а пайде бер бу аьлла тешалла а ду иза. Ӏабдуллахь, Дела реза хуьлда элчан девешин кӀант, цо дуьйцу, мархийн бутт герга богӀучу заман чохь элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀаза Рамадану къад джаа». Баккъалла хӀара мархийн бутт тӀебеа-кх хӀара, элира элчано, Делан салам хуьлда цунна. «Туфтахьу фихӀи абвабул джанна», шена чохь ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш, «ва тугӀлакъу фихӀи абвабул джахьим», шена чохь жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш, шена чохь шайтӀанаш дӀадоьхкуш, «ва фихӀи лайлатун хайрун мин алфи шахӀрин», шена чохь АллахӀ Дала 1000 баттал езна йолуш йолу буьйса шена чохь йолуш болу, сийлахь болу, беркате болу Рамадан бутт тӀебеа-кх, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И мархийн бутт Ӏеламнаха дукха яккхийрий цӀераш яьхна цунна. ШахӀрул барака, беркате хила болуш болу, шахӀрул магӀфира, гечдеш болу, шахӀрур рахьма, къинхетаме болу. Шена чохь шорта беркат дохуш хила болуш болу бутт бу-кх иза. АллахӀ Дала шена чохь 1000 баттал, 1000 баттахь ахь дина долуш долу Ӏибадат, вай лайш бӀаьрг негӀар ца тухуш, бӀаьрг негӀар ца тухуш, оццал Далла тӀеяхана йолуш йолу ойла дӀа а ца йоккхуш, ахь дина хила долуш долчу Ӏибадатал деза ду хьуна оцу Рамадан баттан чохь Дала езна йолуш йолу цхьана буьйсан чохь Ӏибадат дар. Лайлатул Къадр. АллахӀ Дала: «Лайлатул Къадри хайрун мин алфи шахӀр». И Лайлатул Къадри буьйса АллахӀ Дала езна буьйса ю-кх иза 1000 баттал. Шена чохь деш долу Ӏибадат Дала хьалайъина, оццала езна буьйса ю иза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь хила долуш долчу хьадисехь: «Иза кана аввалу лайлатин мин шахӀри Рамадан», мархийн бутт хьалхара буьйса тӀееанчу заман чохь, мархийн бетта хьалхара буьйса тӀееача, АллахӀ Дала кхайкхар до-кх хьуна ялсамани тӀехӀоттийна долуш долчу малайке: «Я Ридван, хӀай ялсамани тӀехӀоттийна долуш долу хӀай Ридван малик, ифтахь абвабул джинани лиссаимина мин уммати Мухьаммадин саллаллаху Ӏалайхи ва саллама». ХӀай Ридван, дӀаеллахь ялсаманин неӀарш. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, умматах марха кхобуш болуш болчу нахана ялсаман неӀарш дӀаеллахь, ва я Малик, агӀликъ абвабал джахьими. ХӀай жоьжахатин тӀехӀоттийна долуш долу малик, малик. Малик бохуш цӀе йолуш малик ду жоьжахатин Дала тӀехӀоттийна. Цуьнга вахью до Дала, омру до Дала, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлахь, Ӏанис саимина мин уммати Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Элчан умматах, Мухьаммад пайхамар умматах марха кхобуш болуш болчу нахана, марха кхобуш болуш болчу нахана жоьжахатин неӀарш дӀакъовлахь. Ва я Жибрил, хӀай Жабраил малик, ихбит илал арди, фасаффид марадаташ шаятин, ва гӀаллахум бил агӀлали, сумма къзифхум фил бихьари, хьатта ла юфсиду Ӏала уммати хьабиби Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сиямахум. ХӀай Жабраил, хьо охьадосса латта букъа тӀе. Дела ву и кхайкхар деш верг. Хьо латта букъа тӀе охьадосса. ХӀай Жабраил, дӀадехка шайтӀанаш, жинаш, церан когах, куьйгах аьчка буржалш тохахь, хӀорда чу кхийса ахь уьш, шена дукха везаш волу, шен хьабиби волу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, умматах марха кхобуш болуш болчу нахана цаьрга новкъарло ца яйта. Буржалш тохахь шайтӀанашна. ДӀадехка ахь уьш, хӀорда чу кхийса ахь аьлла Дала Жабраил малике омру до. Оцу кепара Дала боккха болх шена чохь барца боллуш болуш болу бутт бу мархий бутт. И мархий бутт хӀун бутт бу хьуна аьлчахь, АллахӀ Делан къамел, нур долуш долу Къуръан АллахӀ Дала шена чохь доссийна. «Шахру Рамадан аллази унзила фихил Къуръан». И бутт бу иза боху АллахӀ Дала шена чохь сийлахь долу Къуръан доссийна болуш болу бутт бу иза, мархий баттана чохь. Нах нисбеш хила долу, нийса дерг, доцург нахана билгалдеш хила долу, нур хила долу бусалба нахана Къуръан шена чохь доссийна болуш болу бутт бу иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала мархий баттана чохь. Оцу мархий баттана чохь АллахӀ Дала хӀора буьйсанна, буьйса юккъе яьллачу хенахь вуй техьа шега цхьаьллиг цхьаъ доьхуш, ша цунна дехарна жоп дала. Шега тоба деш стаг вуй техьа, ша цунна тоба къобалдан. Шега дехар доьхуш, шега хьашт доьхуш стаг вуй техьа, ша цунна хьашт кхочушдан. Мила ву техьа шега кхойкхуш верг бохуш, АллахӀ Дала кхайкхар дойту хьуна мархий баттана чохь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала гечдеш бутт бу аьлла билгалбина иза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва инна Аллаха таӀала фи кулли йовмин мин шахри Рамадан, Ӏиндал ифтар, алфа, алфа Ӏатикъу минан нар, куллухум къад иставджабун нар». Оцу мархий баттана чохь, хӀора суьйранна, марха достучу хенахь, АллахӀ Дала жоьжахатех моццал нах хьалха буьтту техьа аьлча, 1 миллион стаг. 1 миллион стаг хӀора суьйранна, марха достучу хенахь АллахӀ Дала жоьжахатех хьалха вуьту хьуна, куллухум къад иставджабун нар. ХӀора ву жоьжахате баха хьакъ хилла нах бара хьуна уьш. Шайн Ӏеса Ӏамал сов яьлла, Далла Ӏеса а хилла, жоьжахате баха беза аьлла Дала билгал мила бош болу нах, церах хӀора ву 1 миллион стаг хьалха вуьту хьуна Дала. Фа иза кана йовмул джумӀа ва лайлатул джумӀа, пӀераскан дийнахь, пӀераскан буьйсанна, АллахӀ Дала хӀора сахьтана чохь, хӀора сахьтана чохь нах хьалха буьту хьуна оцу жоьжахатех, оцу мархий беттан дозаллина. Амма и мархий бутт тӀаьххьара эхаре бахчахь, тӀаьххьара эхаре бахчахь, кхана марха достучу аьлла йолуш йолу буьйсанна АллахӀ Дала моццал нах хьалха боху хьуна аьлчахь, оцу мархий баттана чохь ша хӀора буьйсанна хьалха баьхначул 30 миллион стаг Дала хьалха воккху хьуна. Куллухум къад иставджабун нар. Церах хӀора ву жоьжахате баха хьакъ хилла бара хьуна уьш. Далла Ӏеса хиларца, Далла муьтӀахь хилар арабовларца шайн жоьжахате хьакъ хилла бара уьш делахь, Дала цара марха кхабар бахьана долуш, уьш дохкобовлар бахьана долуш, АллахӀ Деле уьш хьастабалар бахьана долуш, Деле цара дехар бахьана долуш, АллахӀ Делан дуьхьа цара шайн гай хьаггина, шайн гай мацйина, шайн бӀаьрг ларбина, шен ког ларбина, хьарам дина долуш долчу хӀуманах шен ойла, шен лаам сацийна охьатаӀийна. АллахӀ Дала шега кхаба аьлла фарз дина долуш долу мархий бу, кхаба а кхаьбна. Вош волу стаганна АллахӀ Дала цо и бобар бахьана долуш, цунна мел дукха Ӏеса Ӏамал елахь, Дала жоьжахатех хьалха воккху хьуна иза декъала ву хьуна и стаг боху элчано. Дала вазвар хӀоьттина къетам бойла, Дала маршо йойла. Рамадан и беза мархий бутт бу, шена чохь доггах дохковаьллачунна а, ша доггах леринчунна а сийлахьчо шен къинхетам лур болу лараме мархий бутт. Амма Дала ларвойла, цхьа а оццул безачу, АллахӀа вайх къинхетам бан баийтинчу безачу мархий баттахь шегара къа латош дерг далийтинарг. ХӀунда аьлча мархий баттахь цо латийна къинош масийттаза а совдер долу дела. Лайлатул-Къадри буьйса тӀекхаьчначу хенахь, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малик охьадуссу хьуна хӀокху латта букъа тӀе шеца малайкаш долуш, карахь баьццара байракх хуьлу хьуна цаьргахь, и байракх хьа а хьой КаӀбатан тӀе дӀатуху хьуна оцу малайкаша. Цул тӀаьхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فيسلمون على كل قائم وقاعد ومصل وذاكر». ХӀора дӀахӀоьттина верг, ваххиъ верг, Дела хьахош верг, доӀа деш верг, ламаз деш верг, Ӏибадат деш верг, сужуд деш верг, церан хӀоранна а доӀа деш, царна къинхетам боьхуш хуьлу хьуна и малайкаш Деле. Царна тӀехьекхалуш, царах дӀахьекхалуш хуьлу хьуна: «Я АллахӀ, къинхетам бехьа». «ويؤمنون على دعائهم حتى يطلع الفجر». Амма цара деш долуш долчу доӀина амин бохуш, оцу буьйсанна Деле хьесталуш болу Делан лайша деш долу доӀина амин бохуш хуьлу хьуна и малайкаш, Ӏуьйра ламаз хаа хиллалц. Ӏуьйра ламаз хан хила тӀекхаьччахь, Ӏуьйра ламаз хаа тӀекхаьччахь, оцу малайкашка мохь туху Жабраил-малико: «ХӀинца хьалагӀур ду вай, хӀинца хьаладойр ду вай», аьлла мохь тоьхчахь, оцу малайкаша хотту хьуна Жабраил-малике: «يا جبريل, хӀай Жабраил-малик, ما صنع الله في حوائج المؤمنين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم». ХӀай Жабраил, элчан умматах марха кхаьббош болу нахана Дала хӀун дика ди техьа? Цара кхаьбдош долчу мархех, цара йина йолуш йолчу Ӏамалх, Ӏибадатах Дала хӀун ди техьа аьлчахь, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано боху тӀаккха: «فيقول», Жабраил-малик олу хьуна: «إن الله تعالى نظر إليهم وعفا عنهم وغفر لهم إلا أربعة». АллахӀ Дела хьаьжи-кх цаьрга. Дала къинхетам би-кх церах. Дала гечди-кх оцу доллучу халкъана, виъ воцчу. ДӀавойла, АллахӀ Дала ша хьакхоьллина доллучу халкъана гечдечу хенахь виъ стаг цу юкъара дӀакъаставо-кх. Виъ воцчунна гечди-кх хьуна, олу Жабраил-малик. «يا جبريل، ومن هؤلاء الأربعة؟» ХӀай Жабраил, мила ву техьа и виъ? Аьлла хаттар дичахь, Жабраил-малик олу хьуна: «مدمن الخمر», къаркъа молуш волу стаг. Даиман къаркъа маларна тӀехь, шен дегӀан лаам хьала а баьккхина, къаркъа молуш волуш волу стаг, даим шен корта бахош волуш волу стаганна а геч ца до хьуна Дала. «وعاق لوالديه», дена-нанна гӀо веш волу стаганна а геч ца до хьуна Дала. «وقاطع رحم», гергарлонаш хедош волуш волу стаганна а геч ца до хьуна Дала. «ومشاحن», бусалба нахаца дов дош, бусалба нахаца даимна дов дош, шогош волуш волу стаганна а геч ца до хьуна Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанал дац хьуна кхаа денахь буса бусалба стаге вист ца хуьлуш хьуна Ӏар, хьанал дац хьуна иза аьлла. Амма хьо шаренга валахь, бусалба стаге вист ца хуьлуш хьо шаренга валахь, цуьнца дов лаьцна, хьагӀ лаьцна, цхьа а бехк боцуш стаг вийначул къа хир ду хьуна аьлла. Оцу кепара кхераме хӀума ду. И виъ стаг воцучунна Дала гечдеш бутт бу-кх иза. Оцу кепара Дала шен боккха болуш болу къинхетам тӀебоссош. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Элчано боху, Делан салам хуьлда цунна, и мархий бутт Делан дуьхьа шен дегӀ сацийна, шен дегӀан лаам сацийна, Делан дуьхьа и мархий бутт кхаьбна хила волуш волу стаг, буьйсанна терахьаш деш, денахь Делан дуьхьа марха а кхобуш, АллахӀ Дала гечдийр ду-кх цунна дӀадахана къиношна, боху Элчано, Дала вазварх хӀоьттина къинхетам бойла, Дала маршо йойла цунна. Шен дуккха а хилла болчу хьехамашкахь Анвара дуьйцу кхиболчу беттанашкахь марханаш кхабар деза хилар, оцу беттанашкахь марханаш кхабаро хуьлуьйтур болчу мел йолах лаьцна а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даиманна иштта дукхачу хьолахь марханаш кхобуш хилла Элчано, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Ӏайшата дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху къаьсттина хӀокху ШаӀбан баттан чохь гора Элча, Делан салам хуьлда цунна, марханаш цо досучу хан хила а хуьлий техьа аьлла, цо марха доцучу хан хила а хуьлий техьа аьлла, Элча гора марханаш кхабар цо мархий баттан чохь аьлла. Элчано даиманна марханаш кхобуш, тӀаккха ШаӀбан баттан чохь, Раджаб бутт, АллахӀ Дала шен бу аьлла бутт бу шуна аьлла Элчано, Делан салам хуьлда цунна. ШаӀбан бутт Дала шена совгӀатана белла бу шуна, Рамадан бутт Дала шен Элчан, шен умматана совгӀатана белла бутт бу шуна аьлла Элчано, Делан салам хуьлда цунна. Цундела оцу кепара марханаш кхабар Элчан суннат ду иза оцу беттанашкахь кхийолчу, тӀаккха Мухьаррам беттан чохь, кхечу беттанашкахь, тӀаккха кегийчу нахана тхайн ма-хуьллу оцу хьолехь долуш долу дӀакхачо а гӀерта, марханаш кхобуш цу тӀехь бохуш дуккха кегий нах бу. Шен хьехамашкахь ша нахана дӀахьехаре терра, ша а ву Анвар вай пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, весеташ дика лардеш, марха кхабарца а, Ӏамал ярца а дика схьавогӀуш. Кегийрхошца ша бечу балхахь цаьрга Делан дош Къуръан дӀакхачадо цо, и шен коьрта Ӏалашо а хеташ, хӀунда аьлча бусулба дина ислама бух и болу дела. Веза а, сийлахь а волу АллахӀа марханаш кхаба а, даста а пурба лойла вайна. Цунах баьхна а даьлла, вай декъал дойла Цо.